Muli bwanji ya Malawi maono apa nango buliserani nkhani imene ili mkamwamkamwa yokhuzana ndi mwana wa former president Bakili Muluzi amene amatchedwa kuti Francis Muluzi. Amuluzi tu ali ndi anawo okwana angapo. Mwana wina amene ali ku America amene amapanga magemu ake osiyanasiyana makamaka opimana mphamvu kudzera kukoka magalimoto olemetsa na kunyamula zitsulo zimene zimampangisanso yeye kupeza bread wake wa tsiku ndi tsiku. Koma palinso tu wina amene timamudziwa bwino lomwe kuti analowa ndale pakanthawi amene timamutcha kuti Atupele Muluzi. Now kwabweranso wina mwana wawo Amuluzi mwewo amene akutchedwa kuti Francis Muluzi amene loko kuti mumve mawu ake kalankhulidwe kake kutalitaliinso ndithu simungakayikire ndi weniweniyo Muluzi. Uyu gemu akuyikankhira kwina amene akufuna kupikisana nawo kwa Chemusa komwe iyeyo akuyesa kukokakoka kupusha kuti mwina asankhidwe nawo kukhala member of parliament. Koma mkuluyi wabweratu ndi yake style mafunso komanso ali zambiri zimene akulankhula mu video imeneyi. Apa ndingokupasirani video yonse kuti mumve nokha kapena kuti zimene akulankhula mukwanise kuzololera mwani nokha mopanda ine kuyikapo mkakadiwa. Tamverani pamene mukumvera ndi kuonera, pangani subscribe, share, like, comment kuti zambiri samakuponya. Zili choncho kajaso nopanga pang'ono amainga bambo nanga antu ovota amakawo bempelauka ina amama bamono je ufuna umuntu akuvoteni ukabezera kuti nje ineso ni malawa bangono Fusolina la namba 2 ananifusa somau kodi chifungo chani okuyima independent ifuba ine siri kuyima chipande cha UDF ayi ndinauza kunena kuti choyambirira ine 2019 ndakhala ndikuyima ngati MP in this constituency. Pano ndinapeza anthu amene amakhala konkuno komanso mafumu kodi unendo uno kuti ine ndikafika ku parliament ndipange bwanji anandiuza kuti history ya constitution yenu mtu amene amawina ndo independent. Ineyo ndikunena tu ineyo ndinapanga masamu chifukwa ndale ngati simumaziziwa ndi masamu umeneyo uwenge chifukwa ukapanda kuliwerenga ku parliament ukalowa. Ine ndinazora zimene kunena mafumu anthu anga amuconstituency. Jina ndikufuna ntokoze achea apa madababa chifukwa ndidawapempha kuti ndikufuna mpangise pano andilandira ndi manja awiri. Chinanso ndikufuna nditokoze kwa wina aliyense amene wabwera pano mutamva kuti mtuna namba 2 nanga malonda amafuta kugulisa mene likuonekera ine mungu akakola suti zimuphala muzaone makandidate ena
akavaa tai yang'ana huku, shati yang'ana huku. Malonda anuwa mungalipile kukulisa. Aenda malonda. Umini ndikupangisa pano tiso mkanwani nimango funa kudimiza kupasini mwone ini ndi testing tufupa maona lole pano ini nditunga lole ena matinda malole koma inu mabwela nimi ndo yami iwili muzafe mfundu za Francis Muluzi. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.